Yang ni pơplih phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 15, mơ̆ng glông 9 truh pơ 17. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ hăng ƀing juăt tui Ñu tui anai: Kar hăng Ama khăp laih kơ Kâo, Kâo khăp laih kơ ƀing gih. Gih dŏ bĕ amăng pran khăp Kâo. Plă gih djă dŭm tơlơi Kâo pơtă, gih amra dŏ amăng pran khăp Kâo. Kar hăng Kâo djă laih mơ̆n dŭm tơlơi Ama Kâo pơtă, hăng Kâo dŏ amăng pran khăp Ñu. Dŭm tơlơi anŭn Kâo laĭ laih kơ gih, kiăng kơ tơlơi mơak Kâo dŏ ƀơi gih, hăng kiăng kơ tơlơi mơak gih jing bă blai. Anai tơlơi Kâo pơtă: Gih pơkhăp bĕ tơdruă, kar hăng Kâo khăp laih kơ gih. Ƀu hmâo pran khăp hơgơt prŏng hloh kơ pô pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ jiăng. Ƀing gih yơh jiăng Kâo, plă gih ngă tui tơlơi Kâo pơtă. Kâo ƀu iâu gih hlŭn dơ̆ng tah, yua kơ hlŭn ƀu thâo ôh bruă khua ñu ngă. Kâo iâu ƀing gih jiăng, yua kơ dŭm tơlơi Kâo hmư̆ laih mơ̆ng Ama, Kâo pơthâo brơi laih kơ gih. Ƀu djơ̆ ƀing gih ruah laih Kâo, samơ̆ Kâo ruah laih gih, hăng pơdŏ laih gih, kiăng kơ gih nao hăng đua đĭ boh, hăng boh troh gih dŏ, kiăng kơ hơgơt gih rơkâo mơ̆ng Ama amăng anăn Kâo, Ñu brơi kơ gih. Anai tơlơi Kâo pơtă kơ gih: Pơkhăp bĕ kơ tơdruă. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal năm bơyan Paskha. Tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta, yua kơ Yêsu Khua laĭ: Kar hăng Ama khăp laih kơ Kâo, Kâo khăp laih kơ gih mơ̆n. Yêsu Khua khăp kơ ƀing ta. Ta tui gưt, ta čơkă tŭ bĕ pran jua Ñu khăp kơ ƀing ta. Mah ƀu hmâo hlơi khăp kơ ta, samơ̆ Yêsu Khua ăt khăp kơ ta nĕ. Ñu laĭ ta dŏ bĕ amăng pran khăp Ñu. Tui anŭn yơh mơnuih ta hmâo pô khăp kơ ta, samơ̆ ta laĭ ƀu hmâo hlơi khăp kơ kâo lơi. Yêsu Khua khăp kơ ta, samơ̆ ta laĭ ta ƀu hmâo pô khăp kơ ta ôh. Yêsu Khua khăp kơ ta, kar hăng Ñu laĭ, ƀu hmâo pran khăp hlơi prŏng hloh kơ pran khăp pô pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ jiăng. Ƀing gih yơh jiăng Kâo, anŭn yơh Yêsu Khua laĭ. Hăng ƀu hmâo pran khăp hơget prŏng hloh kơ pran khăp Yêsu Khua khăp kơ ƀing ta. Yua kơ Ñu djai laih yua kơ ƀing ta. Ñu djai laih kiăng kơ ƀing ta hơdip. Ñu djai laih yua kơ ta, mah ta ƀu hiam, mah ta aka ƀu khăp kơ Ñu ôh. Amăng hră ơi Paulô čih mơit kơ khul đaŏ Rôma, črăn 5, hmâo laĭ laih: Yêsu Khua khăp kơ ta, lơ̆m ta aka ƀu thâo Ñu ôh. Lơ Yêsu Khua khăp kơ ta, lơ̆m ta ăt dŏ soh sat. Yêsu Khua khăp kơ ta, lơ̆m ta ăt dŏ ngă ayăt hăng Khua Yang Adai. Biă dah Yêsu Khua ăt djai yua kơ ƀing ta. Amăng hră anŭn mơ̆n, črăn anŭn mơ̆n, ta anai ƀu thâo kiăng khăp kơ Ama ôh, kơ Yêsu Khua ôh. Ta aka ƀu thâo kiăng khăp kơ tơdruă ƀing ta lơi. Samơ̆ amăng hră Rôma anŭn, ơi Paulô laĭ Khua Adai tuh laih bă blai amăng pran jua ta pran khăp Ñu. Yua kơ Jua Adai Ñu brơi laih kơ ƀing ta. Anŭn yơh. Yua anŭn yơh ta iâu Jua nanao, tui anŭn kah ta mơ̆ Jua Adai amra pơtô brơi kơ ƀing ta thâo kiăng khăp. Amăng dŭm hrơi anai yơh, ta dŏ čang tơguan kơ Jua Adai trŭn rai. Amăng blan rơma anai yơh, ta mŭt hrŏm hăng amĭ Maria, iâu laĭ Jua. Amĭ Maria blan rơma anai, jing amĭ Maria iâu laĭ Jua hăng khul ƀing ta. Kiăng kơ ta Jua Adai brơi kơ ƀing ta thâo kiăng khăp. Yua anŭn yơh, ta anăm huĭ ôh. Ta mă ta ƀu mưn amăng pran jua ta tơlơi kiăng khăp. Biă dah ta iâu laĭ Jua, rơkâo Jua Adai rai dŏ hăng ta. Hăng Yêsu Khua djai hăng hơdip glaĭ, kiăng kơ pơtruh Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Ñu ngă Khua, kiăng kơ brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Ta či pơpŭ kơ hrơi Yêsu Khua đĭ pơ adai. Đĭ pơ adai či laĭ Ama Adai pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ ñu. Amăng hră hiăp Adai laĭ, brơi ñu dŏ gah hnuă Ama Adai. Anŭn yơh kiăng kơ pơthâo brơi kơ ƀing ta Ama Adai pơpŭ Yêsu Khua ngă Khua kơ abih tih. Yua anŭn yơh ta lui ta pô brơi Yêsu Khua ngă Khua ta. Ƀu brơi ta pô ngă Khua ta tah. Ƀu brơi mơnuih hlơi ngă Khua ta tah. Ƀu brơi kông đŏk kơ ƀôdah hơtai boh ta ngă Khua ta tah. Biă dah brơi Yêsu Khua ngă Khua ta. Ñu ngă Khua, ñu amra čơkă tŭ Jua Adai Ama ƀuăn, hăng ñu pơbă ta hăng Jua Adai. Či laĭ anŭn yơh pran khăp ñu pơbă pran jua ta. Ta iâu laĭ nanao, iâu laĭ Jua nanao, hrŏm hăng amĭ Maria, kiăng kơ dưi čơkă tŭ Jua Adai. Anŭn yơh dŭm hrơi amăng blan rơma anai. Anăp anai ta amra pơpŭ Yêsu Khua đĭ pơ adai ngă Khua ta. Hăng laih Yêsu Khua đĭ pơ adai, ñu čơkă tŭ Jua Adai Ama ƀuăn, hăng ñu tuh trŭn. Anŭn yơh hrơi Jua Adai trŭn rai. Anŭn yơh tơlơi hơdip ƀing ta amăng dŭm hrơi anai. Bơni kơ Yêsu Khua, rơkâo Yêsu Khua ngă Khua ta, hăng rơkâo Yêsu Khua pơbă ta hăng Jua Adai, Jua pơhơdip glaĭ, Jua pơmơyang brơi kơ ƀing ta. Bơni kơ Pô Jua Adai. Rơkâo Amĭ Maria iâu laĭ, rơkâo Jua Adai rai dŏ hăng ƀing gơmơi bă blai. Bơni kơ Amĭ Maria, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo hrơi anai.